Алматы әнсүйер әлеумет NCOC компаниясының қолдауымен Қазақстанның еңбек ері бірегей композитор Илья Жақановтың Каспи толқыны концертін бастаймыз. Өнердің қара жаңырағы драма театрында өнерсүйер қауыммен бүгін жиналғанымызға өте қуаныштымыз. Ғасыр жобасы болып аталып кеткен бүкіл әлемге әйгілі солтүстік Каспийдегі қашаған жобасы тарихта да, болашақта да өзінің орнын табады. Соңғы мынау 30 жылда сондай ерен еңбектері, оларды өндіріп жатқан үлкен жүректі адамдарды бүгін елеп ескеріп мерекесін өткізіп отырсыздар. Осы салт, осы дәстүр, осы ардақтау ұзағынан сүйіндірсін.